abantu ase bakoyoria eji nero nigebwate amaguta aria akorokwa omega 3 ara amaya ase enkoro naende boigo igagokonya ase okomenta amanyinga ase omobere bono bari totarikorire ende chinswe ebinto mbiroro bikabwata omega 3 eyo nere ekarengiya ase omobere tarigioka ng'aya amanyinga aramenteke naende igebwate obosera bwaye ase obosegete enkoro koba eyerengiya naende enkoro egitenyore emechando ng'ai toranyore bono omega 3 bari totakaikuria enyama gose enswe bono bateba ng'a omega 3 igo torainyore ase endagera ekoroku mungu beans na edengu ebing'ende biria abaindi banchete korinto bimanyete edengu igerengiya igebwate vitamin C na vitamin C eyo egokonya gosegeta korusia omega 3 korwa asere yareta ase omobere bono gebwate 16% ya vitamin C igo edengu naende boigo nigebwate vitamin B6 ange 40% na iron nero narigereria igebwate 78 igo eyo ekero kwarire kidengu echi nochikokonya ochikobsabu korete gento gekuri kwa omega 3 nonya kobenke igekuganirende twaria tari bimo ewiki aburo ari kabiri gatatu uno konyara kwa ukore lakini ana bwe comment ebintu binde nebwate negento gekuri ku magnesium eyerengi ya senkoro ikabwata anye 98 naende egento kende turarie igo gekuri kwa chia seeds twakisomigo nimanyete ng'antu asomete ku chia seeds ekyo nakiro kyo nabo kire chingiya ase gokonya kwagacha amanyinga eriegera onyore ekitwanyora egekorwa omega 3 black beans igekabwate micrograms barimo koigwa 256 igo naberengiya kingende kiritwate bakimwa kiri kitari kieni kiri nekingende kingiya oranges ndibwate ndagere korwa okra ekine kindagera kibwate folate ankora ndo nyagitari omonto tabwate vitamins biche no mubere manyinga ataishaini yakulikirwe rio bari kure kuna folic acid ngabana elio naito kulinyora likosegeta manyinga ito broccoli na tuwa kwa spinach oranges okra nendagereria abana igeri bakurie goterera abantu bande tuangete lakini eri nendagerengia endagere nera usito tanto kuri mono ekoro kwa asparagus negento kerikenga bana negesicha ki eri mumu bite bitande iga iria igo bire bija sana ogo moliki ale ukwana ngose kanyore bite biri bine obirie tayari go kwanyore nka 88 micrograms ekerengo ende kia folic acid iyo igokonya na spinach yao gebwate 263 beetroot twayekwanire avocado na endagera nere binagenda nakukora enkorokunga brussels sprouts ebintu biringe urata na inkinoye na yara usari kabikiri bomba kuri mugondo omuntu boli bosinini mwabarorire obo kabicho bosinini ukaneri bomba muntu akita gasariri bikorosibo eyo nendagera ngiya niyegokonya komenta folate eyo chikoleta folic acid echikoleta vitamin C echiko kurusia echikosegeta amanyinga abya mabali yarosibo ebintu kenengerege kurukunga chintetera chiemyongo nechingiya nchibwata minerals zinc magnesium ebigote bigogera amanyinga amente kasomobiri ibintu bikorwa chocolate wana montegerere abana mbanje tukuli bitamutamu ibimokorera bibwate chocolate imwamu tari birobyo birigo bigusabye umubiri
Ingoma na simo kono bali mu bwata abaje kuru abali muri mango kona abaje kuri kera bangira abantaba natali maiga abana takuna ko bacho ko yiri bakuri bitamtamu ne abantu muna ba America asitamenye to yani chocolate bona chocolate ye ile ko ku dark chocolate pero osiri na sukari ye era osiri ne ile ngao ile ko kuma yani na bere yo nga dark na inde kali muamuti bona yo nero na beko tokonya ase okorosia amanyi ngayo bona onyo wojikogora chocolate ga chiobuli ase dark chocolate ye kalire yera chocolate elige bwate sukari yoka na ende taliera etua kwanire gayo endagira ne to ko kinya ngamuno mochere ine endagira engia ya gusinto ikoye kamana igo eyendo kende na kwana ke bwate omega 3 negendo ko ka chia seeds bonto tere boli bosinini abako banyora barabumbu bole tumana banda tere bosinini umwamu kana bali abareu biria ningo biria ani bwate hemp seeds kima etenga yekina iwe tuli mantu asome tuli binde alipta ko nyara igotra boli bali lakini ntro nto ko byonsi ebi tadia go onyo ko bwate ko nyara na bwo ko nyore binde byo konyase ubutwagaja amanyinga egero omubere tore meru ngonye ko bwate bako ngubu egento twate bwana to gotiga ekero tuganetie mebere ya itu buna twasoma nyasaye ayeganetie ebe mekirane nkeringa tutige kunywa echai coffee ekawa nigerende ekawa negento kende chocolate bamwe gote na atebire igento kira bakweka nigo chocolate ya kawaida abantu mokonya yikiri ma tamtama abantu bakora tanona asimo kwa kibasi alimo kala mwala tarwa abantu banya kubeka tuona kuri oto atenga chocolate igerende for egende yotanga ni yebata sukari yere goro mona mona egento kende iye kokora manyingao nonye aba America bayanjete mwana kali igento ko dark chocolate na baigo ekawero ninga tenga atigete nonye tokali konywa ndokali ko yenyine nyinge nero tuyengia ase okorosia manyinga ito bono uri kwa bole pie igoro ya amonto ko bitu amanyinga kima etigo senororo otere na no bwate ko boli konde gotani go buna tua kwanire uroko batasai sanemo otere na noro nkoigwa ini gwe kanete toko igweto baba oboli oko nere nare kwali baga atere na naibu kende kera mokonyo no na tu sena ibu vera lakini ekora kanalende taiyo osonyoro igo gaibwa ando ori oboretie igoro ya manyinga omonto kware wa manyinga nonde mata mugo nanyoru wake tinyibweti byansi nanyoru wake lakini nanyorire binde ntaikera buya kimaje sigose kanya gwacha akire kale twara gendera irio nyo wasaire boniga naikera ko gotebanga bitruti na ona chakira bana bitruti tindagera kire machani chonchipi kinyeli ekyo kire kindia bitruti kire tuokwana naona matunda ako apricot spinach twana ere bwate aya ni nyingi na ne bwate vitamin C yagokonya gusegeta aya ni yeru ero sikwe
twanyora naende ndagire ndeko folic folate eyitwanyorire ng'aye kurwase kindagira kinyeni kyonsi nakugwa mono ase king'ende kyakire ng'encho twanyora mono king'ende kiri kimwamu ekingaite ogwaikere na kitwakurira kenga king'eni kikorikwa okra broccoli king'eni kikorikwa asparagus Brussels sprout ebiri binge bikabikie biraubiria ebyo byonsi babigosebeta na ekyo ekyota ekyera tuna tinkeri twatera amanyinga gali kina muna angeisatu lakini amanyinga yatokwana mona yakobora omuntu takonya komenterwa na yakurukwa amanyinga mabaliri akarosibwa nekisera kimbaliri asomobere nekimwe kukikorosibwa amanyinga ase lini ingoma n'abantu bandi bali bakunywa amarwa ngo bahuti basalira ibintu byabo amanyinga bachakawokea gusa omuntu olwarire nonyine kubiri kwa kansa asomubere mbororo bokurukwa olibo kunywa amanyinga asomubere omuntu akuna kubekerwa amanyinga lyoka naende bwanywa na bekerwa naende bwanywa twanyore ndokendege gukura amanyinga inkerina ntubwate byanda bikurukwa hukuwam bikoreta oburwaire ase amarayo biro bigo bimenyerete okuragira kurwasa omuntu ngano omuntu gwate byande bimbyana komanywa byaletire oburwaire obwo yani ebyande binabo nabibika bwato oburwaire bikoreta oburwaire obwo nabwo kunywa amanyinga igo moza kona ki yani omuntu aje gutwara ebyanda mbire ngakabwato omubere bikunywa amanyinga bikore igo bwa byanda byake tono nye byarenge bibere bitatu bikaleta singi byabera tombya bweni ngo bikaleta oburwaire kunywa amanyinga nana bera ari byande bimbyare ngo bigakora kiri oburwaire mutigata asomubere no burwaire twanyora egento kende nekialisha gose omuntu okulia amarioga ari akusiria obororo asomubere ebinge igo nebina bikogera omuntu amanyinga yake na amanyinga nakyo kwa manya akaire tukumanya utatigo manya bitari wacheki naende wakogenda igo korosa liuka enkora yawe gegugwa kamono igo chikogenda ake ogwasini kwa yana esiro ligego koira na watu wakorera iga wanangwanja mbori bano mwanyora kindageretyo Para oyo no lo koboria no mo na gina naro pana gure kindagira na amo ina manda kono bori ende wana koboria nga Wana nyara kose wate nyagidai adabuno wate byande bire bikoro kwa miba wana agwe ryogo o dukonywa kwa iri kwa okonywa igobikanye getiko duko bikora ryogo riri kwara nande kwa una bogenderete ando soko takobana ndo kwa nyagidai wata bwata mibe nyinge wana no ya menyire igo pero de bono nda yo wengi biya mano mongina ono ebyande bikoro kwa miba babiro bikoro amanyinga ebitwaso ama bikoro kunga huku wa mutima etiege songo tima tike gusi ebibya okwa bolia amiba nebyao ndiri gukora amanyinga butatika lende nebyanda bigwato mu cyanda asinda yawo naende nabakorwa marioko bibwene na onye mbiri kubwena ase egento kerikia bichagete bigaso asore akiki aringo mu cyanda igo gente kitora nkera atiku kurwo onye kwari kunywa amata amaberio kamati nara yogenda takuna kunywa aria iga amata agina baenda takuna kubikira onye kwanure elyo naande nkuna kuriure ebini by'uburwaire obwo igo bono byari biri kwa tundiro koragasi asinge nchung'enchira amibe ya asore tasore obuchabu bumburabwo mono naande amiba yekurwasa amati nechindagira tukuri chinchabu
chira sama chamange ayata lia maya igota ikara pitwa soma umongina mandere igotwa soma ebyanda bikurukwa huku wam tali amiba lakini mbora ne byanda bidye bari biri bwa binga dingiti ona Rabiendo aja kusukwa ijire kano anaka mwana waka otukonyo hata wakara te chabuwa ikawa no tuka bibwa atirende no kabibwate naende nabona kuana nabora birusio lakini ngonya kwenye bya tu burwaire na bibi kora tu burwaire tali bibi ukabikunywa manyinga iyo nabo bikunywa manyinga lakini byama yagutiga echabu yabo ebwate uburwaire ubwana bwama yakoro ku infection yana okuna manyinga ngona bebira ida ikugweni wa ngonya okugenda nyore lyogo naende asebya ruete kindagira kikinde tokolia abantu nkankoli tuwaingi none kinyama kinde se binte binge kabire yo na mako ndoli we dina jidwa kadire baba kinyama kinde na jidwa kadire no na mabera onja jidwa kadire atabedi bana ntwara akolire iko tigango nando yine erabori ngobane tabautu kwa igure igore ya miba ne bibinde ne byao. Hello. Hello. Yale ngekobori ambwata maswali abe. Ngwata banga umuntu tarikoria ensi ebwata omega 3. Omenero inkebwate. Omeno nengi yakoria kegalo tarikoria ensi lakini ori omena. Ande riswali linde lya kabere. Umuntu naro bwato burwaire bwa anemia bogukora amanyingo mubere ngona kikwabo lya so bogukora amanyinga mubere nabo twagakwanire nata burwaire bwa anemia barabu ngakibo boko bweniwa anemia nege songo eke twagakwanire neke gusinga omuntu tabwati amanyinga aishaine mubere igontu aresanga anemia nintari kwana rende nga anemia lakini uyo bole tuko boli atatenga ki omuntu naro okonyo kubekirwa amanyinga bwire igo muntu uyo asige songo bako kanga gara anemic twagakane atabwati amanyinga aishaine mubere nakike twagasomire iga anemia amanyinga atari umubere gusa amanyinga akwera nakike gentekemo igoro yokuragera kwenswe kindagera kyaroche ekirende kire kinswe amagaga y'abantu bari bakuriyo korora ba Chinese bariya nabaho tabanga kindagera kinabakira atware omega 3 mutatiga rende ebagote basi enswe tanganye ne yitwaro katuna lakini ndagira ikiaro cyo nabakira atware omega 3 naende ikinde ngiri kigutwara omega 6 bana abinto mbire ntanyare kweresa nabora atware kabata omega lakini bwato omega nje bana ndatari ngocho ngobori omanye ko libanata gitongo bori marege ayo cho ngenya ikuru ingabano ebintu mbire ukimabwo lakini bagote bangachindagire kikiaruche nabakibwate omega iyo lakini rende twarasomire kire raisi tutaraji komanya kikiaruche twanyori ebintu birito chikoria birato konye buna gwategerera twabisoma Hello. Proud ebikabiki bire birau ebintu ebyo nabo biragokonya. Okay. Hello. Bano. Gentonkero kwa nekeramo sekereki yokutumika se chai. Tuni wetu sinkekeli wate.
tindo kingana tere gento gutumika ase chae igona tebanga onye kugwata muchando yo otige kunywa ekawa. Okay. Na tebo tina nde kulia chocolate ye gato kono rangira tuona kulia ase tamtam goeta lakini osekono chocolate kulikunga dark chocolate na bo Ndi kema. Ikorokuna kinkebi. Chocolate mo amuti dark. Okay, black. Dark. Okay. Bien. Lakini ile story ndayo mtu ngati kulia dark chocolate ana vera abete toka chocolate hizi utatiga ne karororo mwana muna kitu ke kibwate kindaira kire healthy. Okay. Yaman. Vamata vanga toli chinsu charo se tutika maga. Ya lakini ate banga bona uko kuito na gukaro komo. Na ate banga onyo ndole ma okulia ensue. Ensuara aliere ebwata omega 3 ne yaro kapuna. Lakini yende matwara asomi ngakinyama tikini kingi yinde byonsi tali no kabwata omega 3 yo na ne kabwata ne chandende na ra somubire. Ngabana ebintu birata konye imbiriye nyasa atongete kindage kitwa kwana ekero to kugenda ya mana vera aleta to omega 3 ye isaini lakini kindage nyingi kwali yareye mambi kwali ye una kinendeti lero konaria edengu mambi lenkolinde red kidney beans nane mambi lenkolinde black beans ebinde byonse nabo konyoranga kwa bimende kurwana bya isanire lakini ayonyo gogochikolie ensue ibaro katuna nanda ase ingenta nako yeria tuna yeti sengo kitogora lakini ngire kisto ngena nako yeria Ekira birende baba timanye tira kini ende atabire naki insukinde kyo kiko rojo ne kiko nyewa na bora nyoro omega 3 eyo lakini kene nsune kabwate kerengo kyo omega 3 biyamana. Halo. Tukuruga igamo chukoli chinswanya mwanya kulia. Halo. Bono ekawa ntori konywa. Amachani ntori konywa. Ekuke yenero nende bono. Ntobwate ekuke kuruga daki koko. Chikoko chindega. Dark cocoa is not dark chocolate. Cocoa here dark you talk about here chai tuanywa. Tali ara chocolate itu apwana. Ya yine ngao. Naende tinta bati ngato jiko ni chocolate ayaonyo ko ni botande na bako endra ko. Igona ate bangante otayita manyinga otana kwera mono otige kunywa ekawa abana kwana iyo. Halo. Halo. Abana ale kuba niyo bolia maswali ase kitwa soma. Boli bana. Halo. Bolia. Ingwa kwana chindatere chomongo. Nenda ne chindagara chicharo chikunantu kwatendagara bakusiba kali bakorokobera neretuka ne myongo nero bono kwakwana chintetere ntu amanyalende omongoro omonyene nomuyori omongoro muya oro nkyo konya bano kitwale basoma ne chintetere kyomongo omongo nenda no kulia lirabwani. Y el comenta está aquí asumo que no puramente asignifica previo con un poco quiero lakini mungu no mja na okuriko ena obweke neli nyabo ari cyo kokonyo mubire na ngeli nyabo ari kokonyo
ya bwani libwate sukari nyingi na nikubwatira bwani kikwali lakini Mungu nomuya onye kwara kwa tora bibere ndi kwara kwa tora okwara kwa tora Mungu Bien. Na matunda nara ya tokuruka aposi bakora tokingo kuri rimo kwanya rimo nyagitari ledi tunde ribono libwate sukari nyingi itunda linde lyansi libwate sukari kera litunda libwate kerengo kiaye na kikera na tebe kitwa somandi neri itunda liororo lero orange na teba nga na bodi li ya se ngeli bwate vitamin C itunda elio onye ko bwate sukari tujaga ko tebe mwandi bwate vitamin C taga kule matunda atano lituko itunda eli mana bali kwa lago isane onye ko bwate sukari eri orange bueno na hapo omuntu gwe sukari na tebiri ndagira buna akoria nabona abatoria engina hapo ne bwate sukari lakini te sukari inde realmente okona ngo monte mate ebintu mbi mama tumaite ntimba erese tuwe sikero monto gale tabauti omuntu tabwa tie sukari mugere nabara alie amatunda abera atato lakini bwate muri bwe sukari yale yokina na matunda itabwa sukari ile ibore mono igomano bakongo ndo tuatwara no kunga matunda na maya wachi kwa karansera ese ndio matunda na maya kwa karansera hapo sinaonyesha tulituko yama na kommente sukari yao wame kwa lengo la sukari na kinacha aje na kilo monto maiga ngata tabauti wana yukima ni mugero na kiole na ndio keranga siambagira osema ne bali tunde libiya na kirire egento kitabwa timu janda mono no polisi nyini kinde cyo sirima cyane no lisi nyinge inkigo cyokini sukari yao na ande inkigo cyokini bolita bwao lakini yose kujya matunda mange na bara akini bolita na anda akini sukari to kuona matunda twalale twali tere litunda ndio linga muno Mungu iga imadire yero line no kulunga ndi sukari nyende ndiri kwanza ona nalitu uko kuminga line ndi kale wana bwana twalikola atigere ya sama matunda twale bafana mono matunda inga chinde nandi kuchikubuli ya matunda kina muna wao waitana uto mongna mandere na tewe tengana bwate ke muntu bwate ke bundugusi pero kyo tingo konyore ti eliogo one tinare go tenya eke bundugusi tingo bwate kere onye ngego bwatia yori go ko limu ya gitari na ende ngo indi kwa gaitaje to tuara kya baire renya abantu banenda bwate bundugusi amanya kana bio ndiko mwatia ndiko kina kiroro liyo kaibo onya ikiko onya kiriko sino ko bako wesenga ito igorode ikiriko kina lakini kero bono ene labora abeto getegia lakini onya kebwa ko mutanda asure kagenda teknolojia naenda abu asikiri guiguete gororo bono ko genda kulia umunya gitari agote bingi kerene ige bintu binde ndiro mubero okomera utamanye tinganga kibyake to lakini onya kebwa to mutanda koroje ngano bwate kubuli asikere yenda azu munyagitari bitangani ekera kwera siranganye ndo kiarora umanya gota kuringa majogo kia ayetu busio ngota gutumia majogo ayetu busi utage gutumia ekero ekenengerera nyanga ikibyato bwire sanga cyari kurusi gonya matema yetaraji komenta umucando ingabano na bera abento manya kibundu busimu inakuwa boletie na ende nkale nyaka kikwa getwalire na ende ngo gwatikere kubuli borodo ikebindete ekibalirete umuntu nororo na geire nyagitari baba nyagitari omanye gondari ngane ginya gerene jinde ko barwa ero lakini bono nabage kurando mara kini ngeri ko ginaro okay bono otabiri ke barwa bono ayo binoro mongno monene
Anya ndikwa ndio karoka ko na tangora no ene mama kwa na kwa ngoro iga kana bora nyore na tendo ona gukirikeria lakini anya ngigo koroma na ande ngigo kina ekia gotele tinya ga kire getinya ndobwate ndobikoro kwegetinya assist etaliko ero iko osopanya kwa ndinde aya nga fat cyst yani maguta achita asebombororo akana kabero bana taigo kina taigo gwatia na bere bana batugutige binte bigo ikiraiga igotwari gukura itwatiga unmuted ano kuboria kama imonta aboyetie igoro ya garlic asenga gikinta chiarire ndojuko kwana asenga kubwate ndia asoba tayari nambi jamana asenga ngiyo biri atari akira aba minte kato so ape conference onyo gwaso agaki naye kabe omurendi we kanisa ejo obe omurendi we kanisa ejo bono goko abantu bagukwana lakini tewiwete asenga ngege tamariyo ukagenda ukabeke sinyo ukagenda na kinga yetenga ntuli kuibwa ikiara kwali kinga na yejo na bonka yeto kulimya bono to kubeke sini kwagenda bana tugatulende ndiye muno Diamano mwalimu wetu yasawa seni diamano minto walimo boya maswaki moyone ligwe na indi pia tata tokonye bake weekend wana kinga cheki mwalimu diamano tigape chira to oliwe chira request ya tatu sabe